Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie o tym, że na gromnicę było pół piwnicy. Jak macie to moi wyrządzani radzi, to subskrybujcie mój kanał. Dyski potem się Wam ukorze nowe drzistani, co żech nagrał. Tuż dzięka piękne. To będzie takowno pogodka. Junek z gruntu to był słuszny gazda, a fest szporobliwy. Nie utracił grejcara w gospodzie, a jak baba mu chciała kupić jakieś obryczki, to on nigdy nic nie chciał. Tuż też chodził po dziedzinie jak borok, w potarganych galotach, a jakli, ale miał mieszek grejcarów schowany pod zogłowkiem. To było dla niego najważniejsze. A przy tym, że Junek był takowny szporobliwy, to była i kapkę wysrany, bo jak dosik przyszedł czegosik pojczać, to dycki mamrą, a głową kręcił, że przeca każdy by miał tak gospodarzyć, co by mieć, a nie musieć nic pojczować. Najwięcej miał kurowodów, jak przyszło święto gromnicy, bo dycki się prawiło, że na gromnicę ma być pół piwnice. A on miał dycki na gromnicę jeszcze większe pół ziemniaków w sorkach, bo sum raczej nie zjadł na obiad, co by całej familii stykło do jora. A wszędzie dookoła w chałupach ludzie w corkach mieli już mniejsze pół, tuż chodzili do Junka na ziemnioki, choć wiedzieli, że zaś będzie mamrą. Tuż każdy se wziął porę grejcarów, a dał chłopu, co by se nie myślał, albo się nie bał, że mu tego miecha ziemnioków nie wrócą. Ale lato zima była jakosik cieplejszo, jako dycki. Tuż cośnik spod to chneda stopniał, a Junek miał chałupę w dolinie. Tuż jak woda płynęła z gruntów, ba i jak padało, to się kiejsi dycki dostawała ta woda do piwnicy. Ale gazda jak chałupę postarzikowi dostał, to ją odrynował, a już żadnej wody w piwnicy nie miał, a ziemnioczki dycki miał suche. Lato jednak o tej wody w ziemi z tego śniega było tela, że Junek się moc starał, bo dryny były pełne, a ziemnioki zaloło. No darmo, gazda ich dał do skrzynek, ale kupa z nich pogniło, bo przeca wiecie, że ziemniok nie ma rod wody. Tuż dobre, a co terazy? Na gromnicę nie ma połówki piwnice, a można ćwierć, a do jora jeszcze daleko. Tuż pięknie Junek se wziął miechy, a po chałupach pochodził, co by mu ludzie pojczali ziemnioków, bo mu woda potopiła corki. Ale ludzie pojczali, familia i cudzi ludzie, a nic za to nie chcieli. Jeszcze w każdej chałupie Junek dostał kąsek buchty, a wypił porę sztampelli gorzołki. Kapkę mu było głupie, bo dycki od wszystkich brał grejcary, a tu ci sami ludzie mu pojczali pół drabinioka ziemnioków. Od tego czasu gazda się dycki na gromnicę dziwo, wiela mo ziemnioków w corkach. A jak mo większe pół, to rod pojczuje, bo nigdy nie wie, a nigdy człowiecze nie wiesz, kiej będziesz po komusikej coś ich potrzebował, coś ich chciał.